Aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan akan rasul-rasulnya, lalu mereka itu dibinasakan. Dengan yang demikian, perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Patutkah mereka menutup mata dan tidak memerhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas mereka? Siapakah yang menjaganya ketika burung-burung itu mengembangkan sayapnya dan menutupnya? Tidak ada yang menahannya daripada jatuh melainkan kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Sesungguhnya Ia Maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah? Sebenarnya orang-orang yang kafir tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi 'utuwwin wa nufur. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapa pun, bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong, angkuh serta melarikan diri dari kebenaran. Sadaqallahul azim. Amat benarlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari episode Imam Zabidi rahimahullah, nafa'ana bihim bi ulumihim fid darain. Amin Allahumma amin. Muka surat ke-127. Muka surat 127, hadis yang ke-287. Hadis ke-287. Bab at-taqadi wal malazamati fil masjid. Bab ke-48, nagih hutang di dalam masjid. An Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu annahu taqada bin Abi Hadrad daynan kana lahu alayhi fil masjid فارتفعت أصواتهما حتى سمعهما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو في بيته فخرج إليهما حتى كشف سجف حجرته فنادى يا كعب
قال لبيك يا رسول الله قال ضع من دينك هذا وأومأ إليه أي شطرا قال لقد فعلت يا رسول الله قال قم فقده. Juga dari Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, di dalam masjid aku minta Abi Hadrat membayar hutangnya kepadaku dan suara kami terdengar keras. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saat itu sedang berada di rumahnya mendengar suara kami. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami dengan menyebabkan tirai kamarnya dan berkata, "Wahai Ka'ab." Aku menjawab, "Labbaik ya Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai Ka'ab, kurangkanlah hutangmu hingga setengah dengan isyarat tangan yang mulia." Aku berkata, "Ya Rasulullah, telah kulakukan." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bangunlah dan bayar hutangmu kepadanya." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu, majlis pembacaan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bab yang kita bahaskan pada hari ini adalah tentang masalah hutang atau menuntut hutang di dalam masjid. Disebabkan oleh karena bab masih terkait dengan masalah masjid yang sebelumnya diperbahaskan tentang membangun atau membina masjid, kemudian dibahaskan tentang kerjasama di dalam membangun masjid, lalu hukum melintasi masjid, lalu membaca syair di dalam masjid, lalu juga diperbahaskan tentang bermain ataupun menari di dalam masjid. Kita perbahaskan perkara sedemikian dalam kelas yang lalu, membicarakan tentang masjid ini adalah fungsinya banyak. Dan tidaklah difahami bahwasanya masjid hanya untuk sholat sahaja, walaupun itu yang utama sebagaimana saya jelaskan. Tidak diberi nama masjid melainkan disebabkan oleh karena adanya satu perbuatan di dalam salat yang terkait dengan masjid, yaitu sujud. Masjid sajadah sujud itu hanya ada di dalam salat. Oleh sebab itu dinamakan masjid dengan masjid karena intinya adalah kepada as-salat, tetapi tidak dibatasi fungsi masjid hanya kepada salat sahaja. Kita akan melihat daripada beberapa hadis nanti tentang banyaknya fungsi kepada masjid. Diletakkan hadis-hadis ini oleh Imam Al-Bukhari agar supaya kita tahu bagaimana memanfaatkan masjid, baik itu daripada orang yang berkhidmat di masjid ataupun orang lain yang boleh mengimarahkan masjid dengan meneladani bagaimana di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mereka para sahabat menggunakan masjid. Bahkan kita akan sampai kepada bab di mana Nabi meletakkan klinik emergensi di masjid yang dibangun kemah untuk klinik untuk merawat pesakit di masjid. Berbincang tentang strategi peperangan di masjid, bersyair di masjid, merayakan hari raya dengan tarian yang sopan di masjid. Jadi fungsinya banyak. Tidak dilihat dari segi macam mana menari di masjid, tidak dilihat daripada menarinya, tidak dilihat daripada syairnya, tapi dilihat objektif di sebalik apa yang diadakan di dalam masjid itu sendiri. Kalau yang diadakan di dalam masjid itu mendatangkan manfaat kepada orang ramai tanpa menyalahi sopan santun masjid, apatah lagi hukum hakam masjid, maka yang demikian digalakkan untuk di dalam masjid. Terkadang perkara diperboleh, terkadang
perkara di luar boleh, dalam masjid tidak diperbolehkan, seperti jual beli. Di luar silahkan, tapi dalam masjid tidak diperbolehkan, disebabkan bukankah hukum jual beli itu adalah perkara yang boleh, bahkan itu menjadi sumber rezeki kepada seseorang. Bukankah orang meminta itu bila mana perlu diperbolehkan, tapi bila mana di masjid tidak diperbolehkan, karena tidak sesuai menempatkan sesuatu yang di luar boleh tapi di masjid tidak diperbolehkan. Yani ada beberapa tempat atau perkara yang diperbolehkan di masjid, di luar masjid tidak diperbolehkan. Kita dalam kelas yang lalu membahaskan tentang orang yang masuk masjid kalau membawa senjata pedang, hendaklah pedang dalam sarungnya. Kalau membawa anak panah, maka anak panah itu tajamnya masuk dalam sarungnya supaya tak mengganggu orang masjid. Yani intinya masjid dimanfaatkan dengan berbagai macam aktiviti yang baik yang mendatangkan manfaat kepada umat Islam. Dalam hadis ini berbicara tentang orang menuntut haknya di dalam masjid. Hadis diriwayatkan daripada Ka'ab ibnu Malik, radhiyallahu anhu. Ka'ab ibnu Malik ini salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah turun ayat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk beliau dan dua orang sahabat Nabi yang lain, yaitu dalam surat At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Ayat ini turun kepada Ka'ab ibnu Malik dan dua sahabat Nabi yang lain daripada satu peristiwa yang terjadi kepada beliau, kepada Ka'ab ibnu Malik, yang enggan berdusta kepada Nabi walaupun ada peluang untuk berdusta. Dan beliau sedar dengan tidak berdusta kepada Nabi akan menanggung resiko dan hukuman daripada Nabi, tapi mempertahankan untuk tidak berdusta walaupun dihukum, dan enggan untuk berdusta atau enggan mempertahankan atau ingin mengelak daripada hukuman dengan berdusta. Tak mau mengelak daripada hukuman dengan berdusta walaupun dihukum tak apa. Hal ini peristiwanya terjadi waktu dalam peperangan Tabuk. Saya ingat peperangan Tabuk ya. Dalam peperangan itu 3 orang sahabat Nabi tidak ikut. Salah seorangnya Ka'ab ibnu Malik. Disebabkan oleh karena waktu itu musim kemarau panjang dan musim kemarau dan musim menuai korma. Ka'ab ibnu Malik salah seorang yang punya kebun korma. Katanya kalau keluar tak boleh tengok nanti bagaimana hasil korma miliknya, maka terganggu dia. Sampai pada akhirnya setelah Nabi berangkat, dia pun hari demi hari teragak-agak, pergi tak pergi. Sampai pada akhirnya tak pergi. Nabi selesai perang kembali ke kota Madinah. Kata baginda Rasulullah bertanya, semua orang yang tak ikut dalam peperangan itu 1001 macam alasan mereka kepada Nabi. Satu bersumpah, wallahi saudara saya sakit demi Allah begitu. Munafikin banyak bersumpah, menipu kepada Nabi SAW, mengemukakan keuzuran kenapa tidak ikut. Nabi menghukum dari segi zahir. Yang datang mengemukakan keuzurannya dan alasannya diterima oleh Nabi tanpa dihukum, kecuali 3 orang. Di antaranya Ka'ab bin Malik. Kata Ka'ab bin Malik, aku tak ada sebab. Tak ada sebab, tak ada uzur sama sekali. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu tunggu hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah keluar daripada majlis itu, kerabat Ka'ab bin Malik datang kepada Ka'ab bin Malik mengatakan, kenapa kamu tidak mengatakan alasan apa saja kepada Nabi supaya kamu selamat daripada hukuman? Nanti kamu kalau sudah mengemukakan alasan kepada Nabi, kamu boleh bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting tidak dihukum oleh Nabi. Katanya
kalaupun aku mengemukakan alasan, pastinya alasan yang ku sampaikan kepada Nabi akan didengarkan oleh Jibril, betul atau tidak. Aku enggan untuk berdusta. Maka turun perintah daripada Nabi SAW untuk tidak dibenarkan seorang pun di Madinah yang berbicara dengan 3 orang. Dipulaukan di kota Madinah, tak ada yang boleh bercakap. Selama berhari-hari Ka'ab bin Malik ini nampak asing di sebuah tempat yang biasa beliau bersama dengan Nabi, dengan kawan-kawannya, dengan sahabatnya. Hari itu berlalu beberapa hari, tak ada orang bercakap, tak ada orang senyum, tak ada orang pandang. Katanya terkadang aku pergi ke pasar, tak ada sebab aku nak pergi pasar, nak beli barang tak ada, saja nak tengok, nak jumpa dengan kawan. Terkadang aku mengucapkan salam kepada kawan, ingin mendengarkan apa jawaban salam daripada orang yang ku sampaikan salam. Kalau aku beli barangan, orang hanya layan begitu saja, yakni tak ada cakap, tak ada apa. Walhasil tak ada berbicara. Sehingga jumpa dengan sepupu Ka'ab bin Malik yang mengatakan, bukankah kamu tahu kalau aku sayangkan kepada Rasulullah? Dia tak jawab. Sambil beli barang, Ka'ab bin Malik tanya, kamu tahu tak? Kamu kan tahu kalau aku sayang kepada Nabi? Dia diam. Tanya lagi, tak ada jawab. Sampai Ka'ab bin Malik mengatakan, aku ambil janji dan sumpah dari engkau, bukankah kamu tahu kalau aku sayangkan kepada Nabi? Kata sepupunya mengatakan, Allah Ta'ala. Itu saja kalimat yang aku dengar daripadanya, yakni nampak seakan-akan keadaan berubah 180 derajat. Berlalu beberapa hari, datang arahan daripada Nabi kepada istri mereka bertiga supaya meninggalkan suaminya. Waktu itu tidak diajak bercakap oleh Nabi dan juga sahabat, kali ini oleh istrinya sendiri. Maka mereka pun patuh juga, dipulangkan istrinya ke rumah ahli keluarganya, kecuali seorang sahabat Nabi daripada 3 orang itu yang tua, yang memerlukan kepada layanan kepada istrinya, dibenarkan oleh Nabi SAW. Ka'ab bin Malik seorang. Katanya di antara 3 orang itu yang paling kuat adalah aku. Mereka yang berdua tak keluar, aku pergi keluar, aku hadir di majelis Nabi. Terkadang aku kalau hadir, aku sengaja kuatkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nak tengok bibir Nabi bergerak atau tidak jawab salam aku. Aku duduk di dekat dengan Nabi untuk mendapatkan pandangan, dipandang oleh Nabi. Setiap aku tengok kepada Nabi, Nabi palingkan wajahnya. Kalau aku tunduk kepala, aku nampak Nabi pandang kepada aku. Bila mana angkat, aku tengok lagi wajah Nabi, dipalingkan wajahnya. Dan itu amat menyakitkan kepada aku. Karena berhadapan dengan orang yang amat disanjung, itu tak payah bercakap, tak payah diajak bercakap pun, tindakan itu sudah bikin satu perasaan yang begitu sedih kepada Ka'ab bin Malik. Sampai saya ingat ada hampir berapa puluh hari, hampir 50 hari saya ingat. Turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat At-Taubah, wa 'ala tsalatsati alladziina khulifu. Dan kepada 3 orang yang dia tidak hadir dalam peperangan. Hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahabat, sehingga ketika keadaan waktu itu amat menyempitkan kepada mereka, yakni mereka dalam keadaan sedih karena dipulaukan dan seumpamanya, datanglah kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma taballahu 'alaihim liyatubu." Allah menganugerahkan kepada mereka kecenderungan untuk bertaubat dan Allah terima taubat mereka. Baru ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Yang maksudkan di sini adalah salah seorang daripada mereka, Ka'ab bin Malik. Kemudian waktu ayat itu turun, baginda Rasulullah SAW membacakan di hadapan para sahabat. Salah seorang daripada
sahabat Nabi, saya tak ingat siapa namanya, yang bangkit dan pergi lari ke rumahnya Ka'ab bin Malik. Daripada jarak yang agak jauh daripada rumahnya, berteriak, ya Ka'ab, wahai Ka'ab bin Malik, wahai Ka'ab bin Malik. Kata Ka'ab bin Malik, ketika itu aku sedang duduk, yang sedang berada dalam keadaan selesai daripada salatnya atau ibadahnya, mendengar teriakan, dan teriakan itu ada teriakan orang gembira, happy. Aku tahu kalau datang berita gembira, kalau taubat aku diterima, maka aku sujud syukur. Barulah ketika itu disampaikan kalau Allah Subhanahu wa taala sudah menerima taubatnya, dan Ka'ab bin Malik waktu itu memberikan hadiah kepada orang yang bawa berita gembira tadi itu. Baju yang dipakai diberikan oleh pembawa berita gembira tadi. Lalu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di masjid dan didatangi oleh Ka'ab bin Malik. Barulah ketika itu seorang sahabat Nabi bernama Talha, saya ingat, yang bangkit berdiri dan menyambut kepada kedatangan Ka'ab bin Malik dengan nada gembira. Dan juga baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika itu berada dalam keadaan tersenyum. Awalnya karena nampak berpaling gitu, tapi kali ini dalam keadaan tersenyum disebabkan oleh karena datang berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada seorang sahabat Nabi yang mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, turunnya ayat di dalam Al-Qur'an, dan diakui oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang yang jujur. Katanya Ka'ab bin Malik mengatakan, ya Rasulullah, aku berjanji dan bersumpah aku tak akan berdusta sampai kapanpun juga. Dan akan tetap akan berkata jujur setelah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. Dan berbicara tentang Ka'ab bin Malik adalah simbol kepada kejujuran yang hingga hari ini dikekalkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Firman Allah Subhanahu wa taala tentang nilai sebuah kejujuran. Ketika dipulaukan itu, dia pergi ke pasar, datang utusan daripada, saya ingat waktu itu daripada Bahrain, walhasil daripada satu tempat yang ditadbir oleh penguasa berbangsa Kristen. Datang utusan daripada tempat tersebut ke pasar kaum muslimin di kota Madinah dan bertanya kepada kaum muslimin yang ada di pasar, tahukah kamu siapa di antara kamu yang bernama Ka'ab bin Malik? Yang bernama Ka'ab bin Malik. Bertanya di mana? Di pasar. Waktu itu Ka'ab bin Malik memang kebetulan ada di pasar. Kaum muslimin hanya berikan isyarat saja macam itu. Tak ada bercakap, tak ada bagi isyarat saja. Didatangi oleh utusan ini dan diberikan satu surat. Surat itu daripada raja penguasa berbangsa Kristen. Dibaca suratnya. Katanya, aku mendengar bahwasanya orang yang kamu beriman kepadanya, yaitu Rasulullah, telah memulaukan kamu. Datanglah kamu ke tempat kami. Kami sediakan tempat yang selesa untuk kamu dan kedudukan. Ya Allah. Dipulaukan oleh kawannya sendiri, dibuka ruang untuk mendapat jawatan dan segala kemewahan. Kalau bukan karena dasar iman, berapa banyak orang kalau dipulaukan oleh kelompoknya sendiri lompat kepada kelompok lain. Tapi sahabat Nabi dididik ingin melihat tindakannya itu mengikut syarak betul atau tidak. Kata Ka'ab bin Malik ketika ditawarkan perkara yang sedemikian, sudahlah beliau sedih, dipulaukan kawannya sendiri, orang yang disayang dan masyarakatnya sendiri, dan ini terbuka pintu, terbuka luas. Diambil surat, campakkan ke dalam api. Tak mudah dimainkan. Sebab apa? Sebab dirinya bergerak dengan dasar iman. Tahu tindakannya betul atau tidak mengikut syarak, tidak mengikut nafsu. Faham tuh? Kalau ada masalah dengan orang, kita terlibat dalam kelompok ini, kita ada masalah kelompok ini, baik kelompok sana. Tunggu dulu. Tindakan itu kena diukur dengan raja syarak.
bukan dengan hawa nafsu. Fahimtum? Hadza Ka'ab ibnu Malik. Katanya annahu taqadha ibnu Abi Hadradin dainan. Dia menuntut hutang daripada seorang bernama Abi Hadrad. Kana lahu alaihi fil masjid, yang dituntut oleh Ka'ab bin Malik daripada Abi Hadradin. Fartafa'at aswatuhuma, sampai suara naik. Yani entah dalam tuntut menuntut itu mungkin yang dituntut tak ada duit, yang menuntut memaksa karena perlu kepada hartanya. Walhasil sampai suara itu terangkat. Di mana? Di masjid. Kita hutang itu ayat yang paling panjang dalam Al-Quran berbicara tentang masalah hutang. Dan hutang ini adalah bahagian dari satu ikatan transaksi yang diperbolehkan di dalam syarak, hanya perlu disikapi dengan betul. Apa maksudnya disikapi dengan betul? Hutang piutang satu perkara kemudahan yang diberikan di dalam syarak. Kalau diharamkan hutang piutang, susah manusia. Tapi hukum hutang piutang yang merupakan kemudahan di dalam syarak hendaklah disikapi oleh orang yang berhutang dengan benar. Yakni berhutanglah bila mana perlu, dan jangan berhutang untuk meraih kemewahan. Itu bahagian daripada sikap kita kepada hutang. Berhutang bila mana perlu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, saya ingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bila mana didatangkan jenazah, lalu baginda Rasulullah bertanya, "Alaihi dain?" Ini orang ada hutang atau tidak? Kalau dikatakan ada, kata Nabi, "Shallu ala sahibukum." Kamu saja yang salat untuk jenazah ini. Nabi enggan untuk salat kepada jenazah yang punya hutang kepada orang lain. Keengganan Nabi terhadap orang yang berhutang ketika meninggal dunia untuk salat kepadanya, dan salat jenazah, semata-mata ingin memberitahukan perkara yang terkait dengan hak orang ini melalui hutang piutang adalah perkara yang khatir, yang berbahaya, melibatkan tentang hak. Perkara yang paling berat untuk dipertanggungjawabkan oleh seseorang kepada Allah bila mana terkait dengan hak orang lain. Bila mana terkait dengan hak Allah antara kita dengan Tuhan, dan itu hak otoriti Allah untuk gugurkan haknya dengan memberikan maaf, dengan mengampunkan, itu terpulang kepada Allah. Dan kita pun boleh meminta langsung kepada Allah supaya kita dimaafkan atas kita tidak menunaikan hak Allah subhanahu wa ta'ala. Hak Allah salat, hak Allah zakat, hak Allah haji. Hal-hal yang seumpama ini bila mana terabaikan oleh kita memohon langsung kepada Allah untuk memaafkan dan untuk meminta maaf, dan terpulang kepada Allah untuk memberi maaf atau tidak. Tapi bila mana terkait dengan hak orang, maka di sini Allah akan serahkan kepada orang itu sendiri untuk memaafkan atau tidak. Beza kita minta maaf kepada Allah, minta ampun kepada Allah dengan minta maaf dan minta ampun kepada manusia. Kita minta ampun dan maaf kepada Allah, nama Allah Al-Afu yang maha memberi maaf, nama Allah Al-Ghafur dan Al-Ghaffar yang maha mengampunkan. Maka ada terbuka ruang untuk kita mendapatkan ampun sesuai dengan namanya Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia, adakah manusia punya sifat Al-Afu, suka memberi maaf atau suka menuntut?
Fahimtum? Walihada kata baginda Rasulullah, sallu ala sahibikum, kamu saja yang sholat. Kepada siapa? Kepada orang yang meninggal dunia ketika mempunyai hutang. Fahimtum? Sehingga dalam satu riwayat seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, saya tanggung hutangnya. Baru Nabi sholat. Setiap jumpa dengan sahabat yang menjamin itu, ditanya oleh Nabi, kau dah bayar hutang? Belum ya Rasulullah. Esok lagi jumpa, kau dah bayar hutang? Setiap kali jumpa, setiap itu ditanya. Sampai sahabat itu segan nak duduk nampak oleh Nabi, takut ditanya. Sehingga satu hari dia ada rezeki, dia bayar hutang. Ditanya oleh Nabi, kau dah bayar hutang? Sudah wahai Rasulullah, baru saja aku bayar. Kata Nabi, ana baru tajituhu, baru hari ini juga selesai urusannya di kuburnya tadi. Dan masalah hutang adalah masalah yang begitu terkait dengan nasib orang yang berhutang ketika berada di dalam barzakh-nya. Sebab apa? Terkait dengan orang lain. Oleh hal kita dalam ayat Al-Quranul Karim, pembahasan tentang masalah warisan. Pembahasan tentang masalah warisan selalu diulang-ulang, mimba di wasiyatin, setelah ditunaikan itu harta warisan diagihkan kepada ahli waris. Setelah apa? Setelah wasiat dan hutang. Setelah wasiat dan hutang diiringi oleh Allah Subhanahu wa taala wasiat dan hutang, karena itu hak si mati. Fahimtum? Oleh sebab itu seorang yang bila mana meninggal dunia, kenapa digalakkan ada seorang ahli keluarganya bangkit berdiri? Kalau ada hutang piutang, apa sebabnya? Itu bukan adat, itu bukan saja nak cakap, itu terkait dengan si mati di alam kuburnya sebelum di alam akhirat nanti. Oleh sebab itu perlu untuk tabri'atul zimmah, yakni menjelaskan, mengangkat tanggungan si mati dengan dibayarkan hutangnya. Bila mana si mati itu meninggal dunia, segera yang diawalkan adalah masalah hutang piutang. Faham dong? Hada berkenaan dengan masalah hutang. Annahu taqadha, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang masalah hutang piutang. Apa itu? Wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairun lakum. Kalau kamu mendapati orang yang berhutang itu susah, fa nadhiratun ila maisarah, carilah yang mudah untuk orang yang berhutang. Carilah yang mudah kepada orang yang berhutang. Ini tak berlaku dalam hutang dengan bank. Kalau kita tak bayar, dilelong kita punya rumah. Tapi konsep Al-Quran, orang yang berhutang kalau berada dalam keadaan susah, orang yang menghutangi mencari jalan yang mudah untuk orang yang berhutang. Apa jalan yang mudah bagi orang ini? Orang yang berhutang yang memang tak mampu bayar, bukan tak mau bayar. Ada beza orang yang berhutang tak mampu bayar disebabkan bankrupt apa semua, dan ada bukti-bukti yang jelas. Ada orang berhutang tak mau bayar karena kedukun atau simpan punya duit entah di mana. Fanadhiratun ila maisarah, mencari yang mudah kepada orang yang berhutang yang tak mampu bayar. Apa itu? Bagi masa lebih, patutnya bayar bulan ini, kasih bulan depan, 2 bulan, 3 bulan lagi, pun itu bahagian daripada kemudahan yang diberikan kepada orang yang berhutang. Atau bagi diskon, atau bagi diskon, atau yang last, wa an tasaddaqu khairun lakum. Kalau kamu sedekahkan kepada orang yang berhutang, maka perkara itu adalah lebih baik bagi kamu, wahai orang yang menghutangi. Orang yang menghutangi itu kepada orang yang berhutang, nak ditekan tak boleh bayar, dibagi diskon tak ada apa yang akan dibayar, nak geram pun juga nak tutup di akhirat tak ada apa guna juga, maka dia dapat pahala. Tapi tak semua orang mampu lah, lebih lagi kalau jumlah duitnya adalah besar. Tapi itu konsep yang Allah ajarkan dalam Quran.
Fanadhiratun ila maisarah, cari yang mudah bagi orang yang tak mampu tadi bila mana berada dalam keadaan susah. Wa antasaddaqu khairul lakum, kalau kamu bersedekah adalah lebih baik bagi kamu. Ini bagi siapa? Bagi orang yang menghutangi. Tapi orang yang berhutang, itu ayat tadi berbicara tentang orang yang menghutangi, yakni orang yang berhutang. Adapun orang yang berhutang, kalau dia memang betul-betul berada dalam keadaan susah, maka dia termasuk orang yang menjadi sebab kebaikan bagi orang yang menghutangi. Tapi kalau dia menipu, tak ada orang yang pemakar Allah. Kalau dia nak tipu, pada hakikatnya bukan tipu manusia, tapi dia menipu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu khairul makirin. Allah akan mengembalikan tipunya kepada orang yang menipu tadi. Falhasil, ketika dituntut hutang itu daripada Abi Hadradin di masjid, maka terangkat suara. Ahli hadis berbicara tentang apa hukum angkat suara di masjid. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan dalam syarahnya kitab Sahih Bukhari, hukum mengangkat suara di masjid adalah diperbolehkan selagi tidak melampau. Dan selagi tidak melampau itu maksudnya bukan perkara-perkara yang buruk yang diperkatakan dalam masjid. Kalau itu perlahan pun juga tidak diperbolehkan, apatah lagi mengangkat suara. Tapi mengangkat suara di masjid tak ada yang bukan perkara yang dicela dan bukan perkara yang menyalahi sopan santun. Bila mana dilakukan di masjid adalah perkara yang diperbolehkan. Orang ini mengangkat suara di masjid menuntut hutang, terangkat suara. Ketika terangkat suara, Nabi keluar dan Nabi memberitahukan kepada orang tadi yang menuntut hutangnya supaya memberikan diskon, memberikan kemudahan kepada orang yang berhutang tadi. Teguran Nabi bukan kepada angkat suaranya, tapi teguran Nabi kepada orang yang menghutangi supaya mengurangkan atau memberikan keringanan kepada orang yang berhutang. Kalau mengangkat suara di masjid termasuk perkara yang dilarang, Nabi akan tegur kepada orang itu karena mengangkat suaranya. Pada masa yang sama akan diingatkan supaya memberikan keringanan kepada orang yang berhutang tadi. Tapi teguran Nabi terhad kepada untuk memberikan kemudahan kepada orang yang berhutang tanpa ditegur mengangkat suaranya, karena mengangkat suaranya adalah perkara menuntut haknya dia daripada orang yang berhutang, dan perkara itu adalah perkara yang benar. Artinya orang punya duit, dia ada hak nak tuntut kepada orang yang berhutang. Fil hadis dibilang orang punya duit berhak untuk menuntut haknya. Dalam kisah seorang yang datang kepada Rasulullah dan menuntut hutang dengan cara yang agak kasar, kata baginda Rasulullah, Tuhan punya harta berhak untuk bercakap. Ada orang tuntut kepada Nabi hutang dengan nada suara agak tidak sopan, ditegur oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Kata baginda Rasulullah SAW, Tuhan punya harta berhak untuk bercakap. Yang dibela oleh Nabi siapa? Orang yang menghutangi tadi, walaupun nadanya tinggi suaranya kepada Nabi SAW. Idan dalam hal ini orang yang kecuali kalau tegurannya mengangkat suara lebih daripada Nabi, itu yang ditegur dalam Al-Quran, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Jangan kamu angkat suara kamu melebihi suara Nabi. Yakni dilarangnya angkat suara karena melebihi suara Nabi. Bukan dilarang angkat suara ketika berada di masjid Nabi. Fahimtum? Idan dalam hal ini Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Allah ketika mendengar suara agak terangkat di masjid Nabi, kemudian ditanya oleh Sayyidina Umar, dari mana kamu berdua? Dikatakan daripada Taif. Katanya, kalau kamu daripada Madinah, aku rotan kamu berdua. Bagaimana kamu mengangkat suara di hadapan, yakni berhampiran dengan makam Nabi SAW setelah Allah berfirman, la tarfa'u aswatakum fawqa
sabda Nabi, yakni ingin memberitahukan penghormatan untuk tidak mengangkat suara melebihi daripada suara Nabi. Maksudnya jangan kamu angkat suara sementara kamu berada di dekat dengan kubur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kecuali Imam Malik mengatakan tidak dibenarkan mengangkat suara di masjid kecuali yang terkait dengan masalah ilmu dan perkara-perkara yang terkait dengan ibadah atau perkara yang baik, baru boleh mengangkat suara. Dan dalam hal ini mengangkat suara di masjid selagi suara yang terangkat bukan menyalahi sopan santun agama dan bukan perkara yang haram dan bukan perkara caci maki, maka mengangkat suara di masjid adalah diperbolehkan selagi tidak menyalahi sopan santun agama, seperti zikrullah subhanahu wa ta'ala, seperti membaca Al-Quranul Karim dan seterusnya. Fakharaja ilaihi ma, lalu Nabi berdua keluar dan kemudian membuka tirai bilik Nabi SAW mengatakan, ya Ka'ab, wahai Ka'ab, labbaika ya Rasulullah. Katanya, jawaban Ka'ab, labbaik. Labbaik ini jawaban macam kalau orang pergi ke mana, pergi haji, labbaik Allahumma labbaik. Maksudnya apa? Itu seruan sambutan kepada jemputan. Kalau labbaik, saya mendatangi seruanmu. Lebih kurang maknanya seperti itu. Kalau Allah min dainika hadza, dan kurangkan daripada hutangmu kepadanya. Wa auma'a ilaihi, kemudian memberikan isyarat. Isyarat Nabi menggunakan tangan. Menggunakan isyarat dengan kepalanya. Yani isyarat auma'a, menundukkan kepalanya. Maknanya bagi diskon separuh. Kemudian kata Ka'ab bin Malik mengatakan, qad fa'altu ya Rasulullah, aku dah bagi dia diskon setengah. Katanya qum fadhihi. Kemudian dia bersandar kepada Abi Hadrat. Katanya kalau begitu bayar hutangnya. Yani sudah dibagi diskon, tak mau bayar juga. Di sini perintah Nabi dua, kepada yang memberi hutang dan kepada yang berhutang. Kepada yang memberi hutang, ketika yang berhutang itu susah, bagi diskon. Kepada yang berhutang, bila mana mampu untuk membayar, lebih baik daripada meminta maaf, supaya menambahkan kehormatannya. Hutang dibayar kepada orang yang memberi hutang. Walaupun yang memberi hutang akan memaafkan, bila mana yang berhutang mampu bayar dan tak mau bayar, ini adalah satu merupakan penghinaan orang itu kepada dirinya sendiri karena enggan untuk memberikan hak orang lain. Faham toh? Kata, yakni supaya apa? Supaya kita dapat menjaga air muka bila mana berhutang kepada orang, jangan menunggu orang itu maafkan kepada kita. Lambat-lambatkan berhutang, nanti dia boleh dia maafkan sama kita. Ini orang mencoreng mukanya sendiri dengan tidak mau membayar hutang. Faham toh? Dan hadis ini berbicara tentang beberapa perkara. Yang pertama adalah tentang masalah pentingnya seseorang mengambil peran tentang hutang. Yang kedua, bila mana mendapati orang yang berhutang susah, hendaklah diberi keringanan dengan 3 perkara tadi. Ditambahkan masa supaya dia boleh bayar, atau diberikan diskon, ataupun dimaafkan mengikut keadaan yang sesuai kepada orang yang berhutang. Yang ketiga, membayar hutang tepat pada masanya adalah bahagian daripada seseorang untuk menjaga marwah dirinya dengan membayar hutang. Dan dalam hadis dikatakan, orang yang paling baik di dalam berhutang bila mana paling baik di dalam membayar hutang. Kata baginda Rasulullah SAW, orang yang paling baik dalam berhutang adalah orang yang paling baik dalam membayar hutang. Akan dinampak kebaikan seseorang yang berhutang bila mana membayar hutang. Akan nampak kebaikan seseorang di dalam berhutang bila mana membayar hutang. Maksudnya cara membayar hutangnya terbaik. Jadi bukan hanya bayar hutang, cara bayarnya pun yang terbaik.
Kalau di dalam membayar hutang itu satu kebaikan dan digalakkan terbaik dalam membayar hutang, kalau tak bayar hutang, ya tak ada baiknya kepada orang itu. Macam mana orang membayar hutang terbaik? Membayar hutangnya lebih awal daripada janjinya. Jadi 1 bulan dia mampu dalam setengah bulan bayar, tak payah tunggu 1 bulan. Atau membayar hutang lebih baik, yang terbaik dalam membayar hutang, berapa hutangnya kalau bayarnya lebih daripada jumlah yang dia berhutang. Tapi tak boleh tuntut dan tak boleh memberikan syarat. Berhutang 1.000, jangan lupa pulangannya ya. Ini hal. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Hutang piutang yang mendatangkan manfaat dan untung, maka ia adalah riba. Baik ditentukan persentasenya berapa atau tak disebut. Jangan lupa lebihannya riba. Hatta dengan isyarat. Nanti kalau sudah tak bayar jangan lupa riba. Contohlah, kalau dah ada sentuhan di situ masukkan pulangan lebih, riba. Saat nak bagi itu, saat nak memberikan hutangannya. Tapi kalau dia berikan hutangnya tanpa ada niat syarat apa-apa, lalu orang yang berhutang memberikan lebih, maka itu rezekinya orang yang memberikan hutang. Hanya saja tak boleh orang itu kerjanya beri hutang dan tunggu orang bagi pulangan lebih. Akan jadi syubhat, di situ ada riba walaupun dia tak letakkan syarat. Karena pada hakikatnya akad hutang piutang adalah untuk membantu orang yang susah. Sementara kalau disyaratkan di dalam memberikan hutang dengan pulangan yang lebih, ini bukan bantu orang susah, kasih susah orang yang susah. Macam mana yang berlaku di zaman kita hutang piutang, ya kan? Makin lambat bayar, makin lebih dia punya dia punya bayaran. Kadang-kadang harga rumah sekian, kalau berhutang beli 4 kali ganda itu harga rumah. Kata baginda Rasulullah, satu hari Nabi SAW berhutang seekor onta yang masih muda. Kata baginda Rasulullah, kalau saya dapat harta rampasan perang ghanimah, saya akan bayar hutang saya kepada kamu. Waktu itu Nabi dapat onta, dan onta yang didapat oleh Nabi semuanya onta yang gagah, 7 tahun ke atas umurnya. Sementara Nabi hutang onta kepada seseorang itu yang umurnya di bawah 7 tahun. Kata sahabat yang membawa onta itu mengatakan, ya Rasulullah, onta yang ada yang nak dibayarkan hutang itu umurnya jauh lebih tua atau lebih berharga nilainya berbandingkan kepada onta yang kamu berhutang kepada orang itu. Lalu kan Nabi bersabda, bagi kepada dia. Sesungguhnya orang yang paling baik yaitu orang yang paling bijak di dalam membayar hutang, yakni memberikan lebih daripada jumlah duit atau harta yang dia berhutang kepadanya. Tapi bukan wajib. Ya, hutang sekian, wajibnya ya sekian karena dibayar. Adapun baiknya memberi yang lebih atau membayar lebih awal walaupun dalam jumlah yang sama. Fahim dong, hakala berkenaan dengan masalah hutang. Baik, gerak. كنس المسجد واتقاض الخرق والقذى والنيدان. Bab ke-49, menyapu masjid dan menyapu kain-kain perca, kotoran dan ranting-ranting di dalamnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan aswada aw imra'atan sawda kana yaqumul masjid yaqumul masjid kana yaqumul masjid فمات فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقالوا مات قال أفلا كنتم آذنتموني به دلوني على قبره أو قال قبرها فأتى قبرها فصلى عليها
Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang lelaki berkulit hitam atau seorang perempuan berkulit hitam yang biasa membersihkan masjid meninggal dunia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya tentangnya. Beliau diberitahu bahawa ia telah meninggal dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mengapa aku tidak diberi khabar? Tunjukkan padaku kuburnya." Maka Nabi pergi ke kuburnya dan mengerjakan salat jenazah untuknya. Baik, hadis ini juga berbicara tentang perbuatan yang juga terkait dengan masjid, dan di sini melibatkan peranan kaum wanita, Artinya ada peran muslimat kepada rumah Allah Subhanahu Wa Taala walaupun di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin kan biasanya ada di masjid atau di surau ada EJK bahagian muslimat ke atau entah orang sebagian perempuan lah bisa diuruskan oleh perempuan. Di zaman baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun ada tugasan yang dilakukan oleh seorang perempuan di masjid Nabi, yaitu memungut sampah atau menjadi orang yang bertugas sebagai cleaner yang membersihkan masjid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis ini berbicara tentang orang yang berkhidmat di rumah Allah, orang yang berkhidmat di masjid. Dalam hadis ini diceritakan orang yang berkhidmat sebagai tukang bersih memungut sampah di masjid. Ini menunjukkan pentingnya perbuatan baik di dalam menjaga atau melestarikan masjid, atau menjaga kebersihan masjid, atau menjaga kenyamanan masjid. Baik itu yang menjaga tentang sampah tadi ya, atau orang yang menjaga tentang lampu masjid, atau yang menjaga untuk merapikan rak buku atau Quran di masjid supaya tidak berserakan, yang menjaga, yang memasang sejadah, umpamanya kalau kebetulan di kawasan yang berutamakan sejadah, atau maaf cakap yang menjaga kebersihan masjid pada tandasnya, contoh. Itu semua terkait dengan satu perbuatan untuk masjid. Sikap seseorang dalam berkhidmat kepada masjid, baik sebagai penjaga pintu masjidnya, sebagai penjaga elektriknya, sebagai orang pembersih yang menjaga kebersihan dalam masjidnya, perbuatan untuk masjid itu cukup bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika melihat seorang wanita berkulit hitam yang dipandang atau dilihat sebagai orang biasa, yakni tidak dilihat sebagai seorang yang ada kedudukan, yang tugasnya kasih bersih masjid sahaja. Ketika sakit, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang menziarahi. Yakni hadis ini ada beberapa riwayat yang berlainan, yang satu dengan yang lain saling melengkapi. Katanya perempuan itu bernama Ummu Mihjan. Selalu dilihat oleh Nabi bila mana membersihkan masjid. Ada kotoran di masjid dibersihkan oleh perempuan itu dan diperhatikan selalu oleh Nabi. Ketika didapati perempuan itu tidak nampak, maka Nabi tanya, "Mana perempuan itu?" Soalan Nabi kepada sahabat di mana perempuan itu menunjukkan pekelnya Nabi kepada perempuan itu. Sementara waktu itu tak ada yang tahu dan Nabi peduli tentang perempuan tadi yang hanya membersihkan masjid, nampaknya membersihkan kotoran saja dalam masjid. Tapi Nabi perhatian dengan perbuatan perempuan itu yang menjaga kebersihan rumahnya Allah SWT. Masjid ini jangan dilihat sebagai bangunan 4 persegi ada mihrab dan menjadi satu kebiasaan ulang alik pergi datang, seseorang masuk sholat balik rumah, masuk sholat balik rumah. Tak, kenapa mesti ada satu perasaan ketika datang ke masjid itu, ini rumah Tuhanku. Coba bayangkan kita keluar daripada rumah, nak pergi rumahnya Tuhan, nak pergi rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala, yang bagi saya langkah kaki supaya boleh bergerak, yang bagi mata boleh drive sampai kepada destinasi, boleh bagi otak guna Waze untuk sampai kepada destinasi, yang bagi segala macamnya untuk sampai ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala.
Coba bayangkan itu ketika datang ke rumah Allah. Manusia ini kalau sudah terbiasa dengan sesuatu dan menjadi satu sebati dengannya dan menjadi hal kebiasaan hari-hari. Tapi coba ubah sikap itu kalau setiap datang ke rumah Allah, aku datang ke rumah Tuhan. Nah, menjadi tetamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perasaan datang ke rumah Allah berbeza. Fahim itu. Walihada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika melihat perempuan itu membersihkan kotoran di masjid, ini adalah berkhidmat kepada Allah, pegawainya Allah Subhanahu wa Ta'ala, EJK-nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di rumah Allah. Kalau orang itu bekerja menjadi pegawai kepada syarikat, tergantung kerjanya apa dan tergantung syarikatnya itu apa dan gajinya berapa. Kerja dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa kita minta gaji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tapi karena tulus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kalau bekerja dengan Allah, jangan tentukan gaji, biar Allah kasih. Kalau kita tentukan gaji, kita akan minta gaji ikut kita punya kemampuan. Walaupun kita minta sebanyak mana, itu kemampuan kita. Tapi kalau gajinya Allah yang bagi, ya ikut kemampuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa kemampuan Allah? Ini otak manusia, kalau semuanya disatukan jadi satu, nah ukur kemampuan Allah belum cukup lagi. Dan bila mana seseorang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dinilai oleh Nabi ini kerja di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga perempuan itu yang hanya membersihkan kotoran di masjid, membersihkan kotoran di masjid, Nabi ambil berat, ambil tahu dan peka dengan keadaannya, sehingga ketika sakit Nabi datang berziarah. Ziarahnya Nabi menyebabkan para sahabat ikut Nabi berziarah. Didapati sakitnya sakit berat. Kata baginda Rasulullah, kalau dia meninggal dunia, beritahu kepada aku. Tengok, meninggal dunia, beritahu kepada aku. Dianggapnya perempuan biasa, tapi kerjanya kasih bersih rumah Allah. Nabi sendiri ingin ambil berat. Kalau meninggal dunia, biar aku uruskan. Sampai meninggal dunia di waktu malam, dikebumikan di waktu malam juga. As-sahabah enggan untuk mengganggu rehatnya Nabi di waktu malam, sehingga dikuburkan tanpa memberitahukan kepada Nabi. Makanya di sini oleh Nabi SAW bertanya, "Afala kuntum adzantumuni?" Kenapa kamu tak beritahu kepada aku? Ya, ini sahabat ditegur oleh Nabi dengan mengatakan, "Kenapa kamu tak beritahu?" Ya, Nabi sudah berpesan, kalau dia meninggal dunia, beritahu. As-sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, meninggal di waktu malam dan kami enggan untuk mengganggu masa rehat." Nabi pun bertanya kepada sahabat, di mana kuburnya? Baru didatangi oleh Nabi SAW. Kubur perempuan itu, dan Nabi salat jenazah di atas kubur wanita bersih rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham dong? Hadis ini menceritakan juga tentang kebersihan rumah Allah. Selain menekankan tentang orang yang berkhidmat di rumah Allah itu mempunyai kedudukan yang begitu tinggi, sehingga Nabi ambil berat tentang orang yang bekerja di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan Nabi datang menziarahi, Nabi peka dengan keadaannya, dan Nabi beritahu kalau meninggal beritahu kepada aku. Sampai Nabi datang ke kuburnya, sholat di situ. Kesemua itu adalah sebagai satu tanda penghargaan terhadap perbuatan atau kerja perempuan tadi di dalam berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tentang peranan wanita di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga wanita memainkan peranan. Dalam hadis ini menceritakan tentang bagaimana wanita menjaga kebersihan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamam. Kemudian tentang masalah salat di
kubur. Daripada hadis ini ramai ulama mengambil kesimpulan bahwasanya salat jenazah kepada mayit yang sudah dikebumikan, bagi orang yang belum melakukan salat jenazah, melakukannya di kubur diperbolehkan. Melakukannya di kubur diperbolehkan, yakni tetap menghadap kepada kiblat dengan 4 kali takbir dan seterusnya, samalah. Tak ada perbezaan daripada segi tuntutan rukun dan juga syaratnya, hanya dilakukannya di kubur bila mana seorang yang meninggal tadi, seorang yang ingin salat tadi belum lagi melakukan salat jenazah. Berbeza pandangan ulama sampai bila orang boleh salat jenazah di atas kubur orang yang sudah meninggal dunia setelah dikuburkan. Sampai berapa lama? Daripada beberapa pandangan ulama disebutkan, diambil daripada satu kisah Nabi yang perbuatan baginda Rasulullah SAW yang pernah mensalatkan jenazah ibu seorang sahabat bernama Sa'ad setelah dikebumikan lebih daripada sebulan. Nabi pergi salat di atas kuburnya. Mengikut dari Imam Ahmad bin Hanbal adalah sampai sebulan. Pandangan yang lain pula lebih daripada itu, yakni dilihat dari segi hancurnya tulang itu sendiri untuk sholat jenazah di atas kubur orang yang sudah meninggal dunia. Dan ini beberapa perkara yang terkait dengan masalah sholat jenazah di atas kubur seseorang yang meninggal dunia. Nah, Bab tahrim tijaratil khamri fil masjid. Bab ke-50 halaman memperdagangkan minuman beralkohol khamr. Sehingga menjadi pembahasan para ulama berkenaan dengan orang yang bekerja di rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang bekerja di rumah Allah Subhanahu wa taala, maka dia bekerja kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama memberikan pembahasan tentang gaji orang yang bekerja di rumah Allah. Karena ianya adalah satu ibadah, maka ibadah itu mesti terus dan ikhlas. Dan itu dasar kepada semua ibadah, bukan hanya ibadah di masjid atau kerja di masjid, tapi semua ibadah hendaklah dilakukan dengan terus dan ikhlas. Dan itu syarat kepada yang utama kepada satu ibadah. Tidaklah ibadah itu dilakukan karena dibayar. Kalau berbuat ibadah karena dibayar, maka dalam hal ini ibadahnya itu karena bayar. Sementara ibadah adalah dilakukan secara ikhlas. Termasuk berdakwah, termasuk mengajar. Bukankah dakwah para anbiya di dalam Al-Quranul Karim ketika menyampaikan, mereka punya slogan, mereka punya syiar, la as'alukum alaihi ajran in ajriya illa 'ala Allah. Aku tak minta kepada kamu balasan, tak mengharapkan apa-apa daripada kamu. Balasan saya atau ganjaran saya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua ibadah yang dilakukan mesti dasarnya ikhlas. Dan kalau ikhlas, yang akan memberikan balasan adalah Allah Subhanahu wa taala. Di dalam membaca Al-Quranul Karim, di dalam berzikir kepada Allah, di dalam apa saja ibadah, tidak dijadikan mengajar Al-Quranul Karim, dakwah, mengajar ilmu, semua dasarnya itu adalah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, dan itu karena itu merupakan satu ibadah. Sehingga para ulama mengatakan orang yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala dan diberikan bayaran gaji ataupun upah, tidak dikatakan ini gaji upah orang azan, ini gaji upah sebagai imam. Karena azan satu ibadah, imam juga satu, menjadi imam adalah satu ibadah. Tapi mereka mengatakan ini bayaran langkah kaki orang ini pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala, yakni langkah kakinya datang
langkah kakinya naik ke mana, ke menara untuk azan, untuk mengelak daripada memberikan upah sebagai balasan azan atau balasan imam, karena azan dan imam bahagian daripada satu ibadah, sehingga mereka berhati-hati di dalam meletakkan satu allowance ataupun peruntukan kepada tugasan yang terkait dengan ibadah supaya tidak dilihat ibadah berbayar. Jadi mereka cari apa namanya, cari hilang atau mencari satu uslub yang lebih halus untuk tidak dilihat ibadah berbayar. Faham? Supaya kita melihat dalam ibadah ini rukunnya adalah al-ikhlas. Gerak. Bab tahrim tijaratil khamri fil masjid. Bab pengharaman memperdagangkan khamar diumumkan dalam masjid. An Aisyah radhiyallahu anha qalat lamma unzilat al-ayat min surah al-Baqarah fi ar-riba خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى المسجد فقرأهن على الناس ثم حرم تجارة الخمر. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha ketika ayat-ayat surah Al-Baqarah tentang riba diturunkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke masjid dan membacakan ayat-ayat suci itu di hadapan mereka dan melarang perdagangan minuman beralkohol. Nah, hadis ini memberitahukan tentang turunnya Al-Quranul Karim ketika mengharamkan khamar adalah ketika baginda Rasulullah SAW berada di dalam masjid. Ayat ini berbicara tentang pengharaman jual beli khamar, yakni bukan yang diharamkan minumnya sahaja pada khamar, tapi jual belinya. Oleh sebab itu, di dalam jual beli yang terkait dengan bahan yang ada kaitan dengan khamar, maka jual belinya untuk dibikin khamar hukumnya juga adalah haram, walaupun yang dijual itu adalah anggur. Walaupun yang dijual itu adalah korma, tapi kepada kilang untuk bikin khamar, ini adalah jual beli yang haram. Anggurnya halal, kormanya halal, ya, tapi karena dijual kepada kilang untuk bikin khamar daripada anggur dan korma yang kita jual, kita supply kepada itu kilang untuk jual khamar melalui kita punya supply. Kita hantar. So kita di sini share dengan itu kilang di dalam pembuatan perkara yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah SAW tentang khamar, beliau bersabda bahwasanya ia adalah merupakan ummul khaba'ith, yakni induk kepada segala perkara yang keji adalah khamar. Faham dong? Idan dalam hal ini khamar hukumnya adalah haram. Apa sebab khamar itu diharamkan? Yang pertama, sebabnya khamar diharamkan ta'abudi. Apa itu ta'abudi? Yakni ta'abudi maksudnya larangan yang datang daripada Allah yang kita sebagai hamba yang beriman patuh. Baik pengharaman itu bersebab atau tidak bersebab. Karena di dalam pengharaman barangan, baik itu makanan ataupun minuman, ada makanan dan minuman yang diharamkan oleh Allah bukan karena ada perkara mudarat, tapi sebagai ujian kepada seseorang untuk tak boleh makan makanan tertentu. Oleh sebab itu kita dapati dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan dalam kitab Injil, isi kandungannya adalah menghalalkan apa yang diharamkan dalam kitab Taurat. Menghalalkan apa yang diharamkan dalam kitab Taurat. Kalau yang diharamkan oleh Allah dalam kitab Taurat itu berbahaya, bagaimana dihalalkan dalam kitab Injil? Kalau yang diharamkan dalam kitab Taurat dalam makanan itu perkara yang keji, kenapa dihalalkan dalam Injil? Lalu pengharamannya dalam Taurat apa sebab? Untuk memuji kepada Bani Israel, siapa di antara mereka yang patuh dan siapa di antara mereka yang tidak patuh.
Khamr diharamkan oleh Allah, yang pertama sebabnya adalah ta'abudi. Itu arahan daripada Allah yang kita patuh untuk mentaati. Yang kedua adalah disebabkan oleh karena nama khamr itu. Kenapa diberi nama khamr? Khamr diberi nama khamr, namanya itu khamrun, daripada khammara yukhammiru. Takhmir itu artinya menutup. Oleh hal dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman tentang wanita yang menutup kepala dengan tudung. Allah berfirman, waliyadribna bi khumurihinna. Hendaklah kaum wanita menjatuhkan penutup. Khumur, kha mim ra, khimar, artinya menutup. Khamar diberi nama khamar karena menutup akal untuk berfungsi lurus dan waras. Makanya diberi nama khamar, yakni karena unsur khamar itu menghilangkan fungsi akal berpikir waras, maka diberi nama khamar. Walaupun namanya zaman kita sekarang ini apa saja, nak diberi nama, nak sebut pun malu di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apa saja namanya, nak diberi nama apa yang diberi nama oleh orang minum, ataupun nak diberi nama Mirinda. Contoh, khamar diberi nama Mirinda. Kalau ianya khamar, ya khamar, hatta namanya apa saja. Faham tuh? Nama bukan menjadi satu neraca untuk dinilai sebuah hukum, tapi intinya itu apa? Yang pertama. Yang kedua, orang mungkin akan mengatakan khamar ini haram karena memabukkan. Kalau orang minum khamar tak mabuk, maka dia tidak haram. Baginda bersabda dalam hadis, yang memabukkan pada kadar banyak, sedikitnya pun juga haram. Yani kalau orang minum khamar banyak, mabuk. Kata Nabi, sedikitnya pun walaupun tak mabuk, tetap hukumnya adalah haram. Hal yang pertama. Yang kedua, kadar orang minum mabuk dan tak mabuk menjadi siapa ukurannya? Kalau orang mungkin dah terbiasa karena bergoni-goni minum khamar, mungkin dia tak mabuk, mungkin bagi orang lain akan mabuk. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, yang memabukkan pada jumlah yang banyak, sedikitnya pun juga adalah haram. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu hukumnya adalah sama dengan khamar. Walaupun bukan khamar namanya, walaupun apa saja, kalau memabukkan maka sama hukumnya dengan khamar. Kullu muskirin khamrun, dan setiap khamar itu adalah haram. Baik, hada berbicara tentang masalah khamar. Nabi melaknat kepada orang yang dia menjual khamar, memerah khamar, menulis jual beli khamar, melayan khamar, masuk dalam laknat semuanya. Oleh karena berhati-hati, mungkin di beberapa tempat orang Islam yang bekerja di tempat-tempat tertentu mengelak daripada melayan orang lain dengan khamar. Jangan melihat tak ada kerja lain. Sebagai seorang Islam mesti ada komitmen kepada agama yang kita yakini. Dan itu suatu janji kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikrar ketika menuhankan Allah, maknanya patuh kepada semua arahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham toh? Baik, hada berkenaan dengan masalah khamar. Meniagakan khabarnya pun juga hukumnya adalah haram, baik itu menjual khabarnya atau supply barang di kilang untuk membuat khabar, hukumnya pun juga adalah haram. Bab al-asir atau al-gharim yurbatu fil masjid. Bab mengikat tahanan atau orang yang berhutang di dalam masjid. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala inna ifritan min al-jinni
تفلت علي البارحة أو كلمة نحوها ليقطع علي الصلاة فأمكنني الله منه فأردت أن أربطه إلى سارية من سواري المسجد حتى تصبحوا وتنظروا إليه كلكم فذكرت قول أخي سليمان رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, malam tadi jin Ifrit datang kepadaku dan berusaha mengganggu salatku, tetapi Allah beriku kemampuan untuk menguasainya. Aku ingin mengikatnya di salah satu tiang masjid sehingga kalian dapat melihatnya keesokan paginya. Tetapi aku teringatkan kata saudaraku Sulaiman, seperti yang dinyatakan dalam Al-Quran, Ya Tuhanku, ampunilah aku dan berikanlah aku kerajaan yang tiada seorang pun sesudahku patut memilikinya. Sungguhnya kau adalah maha pemberi rahmat berlimpahan. Surah As-Sad ayat 35. Hadis bercerita tentang masalah gangguan yang datang daripada jin yang daripada golongan Ifrit. Ada mengatakan Ifrit nama kepada jin. Ada yang mengatakan Ifrit golongan daripada jin yang suka mengganggu. Tapi kalau syaitan yang suka menyesatkan. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah kalau Ifrit daripada bangsa jin itu diberi jin daripada kata daripada jannah atau jannah atau jinnun itu tersembunyi artinya. Makanya jannah diberi nama jannah syurga. Kenapa syurga disebut dalam bahasa Arab jannah? Daripada jim dan nun disebabkan keindahannya tersembunyi, tak ada orang tahu, maka diberi nama jannah. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah menciptakan al-jan, makhluk yang namanya al-jan. Dikatakan jin pertama itu namanya al-jan. Daripada al-jan keturunannya adalah banyak, Ifrit, iblis, syaitan. Tapi kalau manusia ada, kalau jin namanya al-jan. Di dalam Al-Quran Al-Karim Allah menceritakan tentang satu surat namanya surat Al-Jin. Dan Allah berfirman dalam Al-Quran tentang masalah Al-Jin, sesungguhnya mereka Al-Jin ini melihat kamu yang kamu tidak dapat melihat mereka. Mereka melihat kamu dan kamu tidak dapat melihat mereka. Sejarah membuktikan banyak kali jin ini berbentuk dalam wujud yang berbeza-beza. Karena dalam hadis ini dikatakan al-jin ini mengganggu dalam bentuk wujud seekor binatang, katanya kucing. Tapi jangan buruk sangka ada kucing nanti dianggap jin. Takut kucing itu memang lalu sini. Lagi pun tidak semua jin itu teruk. Jin ada yang saleh. Inna minnal mu'minuna wa minnal qasitun. Faman aslama fa ulaika taharraw rasyada. Di antara kami bangsa jin ada yang beriman, ada yang jahat. Yani ada jin yang wali min awliyaillah. Ada jin yang baik, ada jin yang saleh. Dan ini pengakuan daripada jin sendiri yang diriwayatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Al-Jin. Kalau kita melihat surat Al-Jin yang turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah golongan yang beriman kepada Rasulullah ketika Nabi kembali daripada Taif, dihalau oleh orang-orang Taif. Nabi salat, bacaan Nabi itu didengar oleh jin dan jin memeluk kepada agama Islam.
manusia didatangi oleh Nabi untuk memeluk kepada agama Islam, enggak. Nabi baca Quran, jin dengar, jin masuk Islam. Katanya jin yang mendengar bacaan Nabi balik ke kampungnya, yang dibagi kepada bangsa jin. Katanya kami mendengar bacaan yang menyerupai kepada ayat yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa dalam kitab Taurat untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jin tadi menjadi pendakwah. Jin pendakwah pun ada. Ya, mereka ajak kepada bangsa jin untuk beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, telah diwahyukan kepada aku bahwasanya di situ ada golongan daripada jin yang mendengarkan bacaan firman Allah Subhanahu wa taala. Jin itu mengatakan inna sami'na qur'anan ajaba. Kami mendengarkan bacaan yang begitu menakjubkan. Yahdi ila rusdi. Bacaan tadi mengajak kepada hidayah. Fa'amanna. Maka kami beriman melalui bacaan tadi, walan nusyrika bi rabbina ahada. Dan tidak kami menyekutukan kepada Tuhan kami dengan sesuatu pun. Jin pun beriman. Baru sebutkan di situ, inna kunna na'udhu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Dahulu kami mencuri informasi daripada langit, yakni jin itu punya station di atas itu, yakni dia punya kekuatan luar biasa lah. Pergi terbang kemana-mana dengan kekuatan sendiri, tak perlu ada kereta macam kita. Dia boleh menjulang tinggi sampai mendekati kepada langit. Inna kunna na'udu minha maqa'ida. Ada tempat-tempat kami untuk duduk di atas. Lis-sam'i, untuk curi informasi. Daripada siapa? Daripada malaikat di langit. Cakap malaikat di langit. Jin menghampiri kepada langit, dengar percakapan malaikat. Curi informasi, balik pergi ke bawah. Bagi tahu, dia dengar satu berita, jin itu ditambah 10 kata, yang 9 dusta. Yang satu betul, sebab bentuknya pun curi informasi, spy. Faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tapi sekarang kalau kita ada pergi naik atas nak curi informasi, kami dikenali dilempari dengan batu-batu api. Yani tak boleh mendekati kawasan langit untuk mencuri informasi daripada malaikat. Katanya dalam tafsir dikatakan itu adalah bermula daripada kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempat-tempat yang menjadi curi informasinya jin sudah tidak lagi dapat ditempati oleh jin. Fasyahid adalah jin berada dalam satu alam, berada di dunia bersama dengan manusia, tapi adanya hijab antara kita dengan dia, dan mereka boleh lihat kepada kita, kita tak boleh lihat kepada mereka. Dalam Al-Quran Allah berfirman, innahum yarawnakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahu. Dia jin dan bangsanya, bangsa jin dapat tengok kamu, tapi kamu tak dapat tengok mereka. Dan itu rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kalau kita nampak yang sebenarnya jin, tak boleh tidur kita. Fahimtum? Wa hakadha. Idan, oleh kerana jin ini berada di satu alam yang berbeza dengan kita, walaupun di tempat yang sama. Lihat kata baginda Rasulullah SAW dalam kitab Al-Adhkar, kita digalakkan bila mana masuk tandas kita disuruh berdoa, Allahumma a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, berlindung daripada jin. Kemudian kata baginda Rasulullah, satu sebab penutup kamu daripada dipandang oleh jin, yakni auratnya, adalah bila mana membuka baju membaca Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa. Ketika nak tukar baju, kita buka baju,
baik dalam tandas ke, atau dalam rumah ke, di bilik ke, kalau tukar baju, untuk tidak dinampak aurat kita oleh jin. Kita kalau tukar baju masuk bilik supaya nampak orang kan, sama juga kita kena menutup aurat kita daripada jin. Kata baginda Rasulullah, untuk dapat menutup aurat kita daripada dilihat oleh jin, ketika tukar baju, Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa. Dan kalau begitu, kita tidak digalakkan untuk mengadakan interaksi dengan al-jin. Kecuali orang-orang yang ada kelebihan tersendiri seperti Nabi SAW, ataupun orang-orang yang khusus daripada golongan para aulia tentunya. Tapi tidak digalakkan untuk kerap atau untuk ada komunikasi ataupun tolong-menolong dengan al-jin, karena masing-masing diciptakan oleh Allah dalam alam yang berbeza, dan segala keperluan manusia ada pada manusia, dan segala keperluan jin ada pada manusia jin. Di dalam jin ada pendakwanya, ada ulamanya, ada muftinya. Manusia pun juga begitu. Jangan sekali-kali manusia datang kepada jin minta fatwa. Demikian juga jin hendaklah merujuk kepada bangsanya sendiri untuk mendapatkan fatwa. Mungkin ada perkara-perkara yang sesuai dengan alamnya yang kita tak tahu. Kalau tidak, untuk apa adanya hijab, adanya barzakh yang memisahkan kita dengan jin kalau kita nak masuk atau dia nak masuk kepada tempat kita. Walihada ketika ada jin masuk kepada alam manusia, akan tertakluk kepada jin itu apa yang berlaku kepada manusia. Yani, kalau jin menyerupai manusia, kalau kena senjata tajam akan terluka seperti mana kalau manusia terkena senjata tajam. Dia akan tertakluk bentuk fisikanya seperti mana manusia. Walihada di zaman Nabi SAW terdapat beberapa perkara yang berlaku terkait dengan al-jin. Salah seorang yang membunuh ular di rumahnya, ternyata ular itu adalah jin. Ketika dibunuh, ular itu mati, yakni jinnya itu mati. Seperti mana ular biasa dipukul dengan sesuatu yang berat akan mati, ketika jin berubah kepada bentuk ular, terkena benda yang berat pun juga mati seperti mana ular biasa. Yang pada akhirnya bangsa jin itu tuntut kepada orang yang membunuh, yang akhirnya orang itu pun juga mati. Dan Nabi SAW ketika mendapat kabar yang demikian mengatakan kalau dinampak binatang di rumah ataupun yang di tempat yang tak selalunya binatang akan ada di tempat itu, diiklankan, diminta izinkan dulu kalau kamu jin pergi dan menghilang, supaya kita tidak membunuh kepada makhluk yang akan dianggap kita melangkahi haknya dengan kita tidak membolehkan untuk membunuh kepadanya. Ini kalau berlaku di tempat yang tidak mungkin di tempat itu akan adanya hayawan tersebut. Tapi kalau di hutan ke atau di mana ke, perkara yang tempatnya memang kerap akan ada binatang-binatang tersebut. Di zaman Rasulullah SAW, Nabi pernah menugaskan Abu Hurairah untuk menjaga Baitul Mal, yakni simpanan harta kaum muslimin. Malam itu ada seorang curi makanan, ditangkap oleh Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, aku report kamu kepada Rasulullah. Dia mengatakan, aku ini susah, aku tak ada makan berapa hari. Falhasil tipu kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah hatinya lunak lembut, maka dimaafkan. Esok hari jumpa dengan Nabi. Kata baginda Rasulullah, apa yang berlaku kepada orang yang kau tangkap semalam? Kata Abu Hurairah, ya Rasulullah, orang itu mengeluh kelaparan dan kesusahan, aku lepaskan. Kata Nabi, malam ini dia akan balik lagi judi. Abu Hurairah dapat tahu, standby. Orang yang sama semalam curi balik, kena tangkap kali yang kedua. Kali ini kata Abu Hurairah mengatakan, aku report kamu kepada Nabi. Katanya dia mengatakan dengan cara 1001 alasan, dilepaskan kali yang kedua. Sampai ketiga kali kata Nabi dia akan balik malam ini. Abu Hurairah tangkap kali yang ketiga. Kata Abu Hurairah, kali ini tak ada maaf bagi kamu.
Kata orang yang ditangkap itu, maukah kamu kuberitahukan tentang satu amalan yang kalau kamu buat, kamu tak akan didekati oleh syaitan. Tapi syaratnya kau lepaskan aku. Kata Abu Hurairah, ini trade in yang oke lah, sebab dia dapat amalan yang boleh terselamat daripada didekati oleh syaitan. Siapa mau dekat dengan syaitan? Ada yang mau? Kata Abu Hurairah, oke, diberitahu kalau kamu hendak tidur, bacalah ayat kursi. Esok hari jumpa dengan Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah setelah diberitahukan oleh Abu Hurairah tentang amalan tadi, kata baginda Rasulullah, sadaqaka wa huwa kadzub. Dalam hal ini dengan kata-kata betul walaupun dia berdusta. Yang gelaran yang diberikan oleh Nabi kepada syaitan pendusta. Tapi dalam kes ini betul. Dia berkata betul, dia tahu, dia sedar. Kalau tidak, maka diserahkan kepada Nabi, akan dihukum oleh Nabi walaupun dia syaitan. Maka dia lebih baik melepaskan diri dengan Abu Hurairah daripada ditangkap oleh Abu Hurairah, direportkan kepada Nabi. Ketika ditangkap oleh Abu Hurairah, dia tak boleh berubah terus menghilang begitu saja, sebab dia berubah kepada wujud manusia. Kalau pencuri masuk kena tangkap, ya kena tangkap. Syaitan ketika berubah menjadi seseorang mencuri, ketika ditangkap, dia tak boleh lepaskan diri, tak boleh menghilang begitu saja. Makanya dia merayu kepada Abu Hurairah supaya dilepaskan. Kata Nabi, orang yang kamu tangkap semalam itu adalah syaitan. Dan dalam hal ini adanya campur tangan syaitan dalam kehidupan manusia. Faham toh? Hada berkenaan dengan masalah jin dan juga syaitan. Kalau satu hari dalam hadis ini dikatakan kalau ifrit, yakni golongan daripada jin mengganggu Nabi ketika salat, maka ditangkap oleh Nabi SAW. Fa'amkanani Allahu minhu, yakni Nabi dapat menangkap. Dalam riwayat yang lain, Nabi ketika salat diganggu oleh iblis dengan ditunjukkan api. Seakan-akan api itu mendekati kepada Nabi SAW. Aku ingin tangkap dia dan untuk aku ikat, tapi aku teringat kepada pesanan Nabi Sulaiman. Adakah itu dua riwayat yang berbeza? Adakah itu dua kejadian atau satu kejadian termasuk dalam hadis ini? Hanya di sini hanya disebutkan namanya ifrit, dalam riwayat disebut namanya iblis. Kemudian di sini tidak disebutkan cara gangguannya. Dalam hadis yang lain disebutkan cara gangguannya dengan menunjukkan api. Maka fa'amkanani Allahu minhu, maka aku diberi kekuatan oleh Allah untuk dapat menangkap kepadanya. Fa'aradtu an arbitahu, maka saya ingin mengikat jin tadi atau ifrit tadi di sebuah tiang di masjid, sehingga di waktu pagi kamu semua akan tengok kepada dia. Kamu semua akan tengok. Di sini ulama memberikan penjelasan. Dalam Quran katanya mereka tengok kita, kita nggak tengok mereka. Tapi dalam hadis ini kamu akan tengok. Maksudnya apa? Ada beberapa kemungkinan. Yang pertama adalah jin itu menyerupai wujud tertentu yang boleh dinampak oleh manusia, sehingga kalau Nabi ikat semua orang akan tengok. Yang kedua adalah jin itu dalam bentuk yang original akan diikat oleh Nabi, dan dengan dengan Nabi as-sahabat boleh tengok. Dalam satu riwayat yang lain, aku akan ikat sehingga budak-budak kecil boleh main-mainkan kepada jin itu. Yang ingin memberitahukan bahwasanya jin itu sebagai makhluk, walaupun bayangannya kita jin ini kuat dan memang iya pun, tapi bukan bermakna manusia akan jadi macam mainan kepada jin, macam tak ada kekuatan sama sekali. Tidak. Kata baginda Rasulullah, kalau bukan karena segan dengan Sulaiman, aku tunjukkan jin itu diikat dan dimain-mainkan oleh budak-budak kecil. Artinya
kedudukan mereka pun juga tidak dapat menguasai kepada manusia sehingga manusia boleh menjadi hamba kepada al-jin. Faham Allah. Kita ini berbicara jin pada hari ini untuk memberitahukan bahwasanya kuasa Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya, baik itu manusia atau juga jin. Dan perlu disadari sebagaimana saya katakan, hendaklah manusia menilai atau melihat kepada jin adalah golongan daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala sama dengan manusia. Ada yang mukmin, ada yang kufur, ada yang munafik, ada yang wali min auliyaillah, ada pendakwah, ada berbagai macam alam yang ada dalam jin yang sama dengan alam manusia. Yang dinampak daripada jin-jin yang nakal yang banyak mengganggu kepada manusia itu hanya golongan tertentu daripada jin, tapi di situ ada jin yang ahli ibadah, ada jin orang yang ahli dalam salat, ada jin yang ahli dalam zikir, ada jin yang hadir dalam majlis ilmu juga. Faham tu? Idan mereka golongan daripada makhluk Allah yang mukallaf seperti kita, yang mukallaf seperti kita. Faham tu? Hanya manusia karena dicipta oleh Allah berbeza alam dengan al-jin, maka janganlah campur tangan dalam urusan alam al-jin. Tapi bagi orang seperti baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi pernah datang kepada alam al-jin. Sebagai penutup, ada lalu saya kan tak tahu saya ada cerita ke sini, ceritanya khurafat. Tahu khurafat? Khurafat. Kita kalau dengar kalimat khurafat ini omong kosong atau orang yang meripik. Dan satu hari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bentuk keras. Satu hari Nabi cerita dengan istri-istrinya, sempang-sempang selepas malam, selepas isya. Kebiasaan Nabi bila mana malam sebelum tidur itu duduklah dengan keluarganya dan sempang. Masih itu Nabi cerita Nabi itu menakjubkan, tapi tak diceritakan apa cerita Nabi itu. Tapi kita tahu kalau cerita itu menakjubkan sebab istri Nabi yang memberitahukan kalau cerita itu sangat menakjubkan dan mengatakan seakan-akan cerita itu adalah cerita khurafat. Dikenal di waktu itu cerita yang menakjubkan atau kata-kata yang pelik itu khurafat macam kita sekarang lah. Tapi Nabi memberitahukan asal usul sejarah, biografi atau biodatanya khurafat. Kata Nabi, kamu tahu apa itu khurafat? Kamu tahu siapa itu khurafat? Khurafat ini adalah satu orang. Dia khurafat itu nama kepada seseorang, asalnya daripada Yaman, yang dicuri oleh jin, dibawa ke alam jin, lama berada di alam jin. Setelah sekian lama dia dikembalikan ke alam manusia. Dia cerita kepada manusia apa yang dinampak olehnya di alam jin. Manusia yang tak pernah tengok alam jin mengatakan yang diceritakan berbeda pelik, yang tak pernah ditengok pun oleh manusia. Maka ketika diceritakan, manusia yang tidak terima, ini cerita khurafat. Itu asal usul khurafat. Faham? Idan dalam hal ini, waktu itu khurafat dicuri oleh jin, masuk ke alam jin. Apa yang ditengok di situ Allahu a'lam, itu tak diceritakan. Apa yang diceritakan oleh khurafat dan apa yang berlaku, makan macam mana, Allahu a'lam, tak diceritakan. Tapi intinya Nabi memberikan penjelasan tentang asal usul khurafah, nama kepada seorang yang dicuri oleh jin, dibawa ke alam jin dan tengok perkara-perkara pelik, dikembalikan ke alam manusia dan cerita kepada manusia. Manusia menganggap ini cerita khurafat, tak masuk di akal. Tapi nisbah khurafat kepada orang tadi yang dicuri oleh jin, sehingga menjadi istilah bila mana ada cerita-cerita yang pelik, cakap-cakap yang pelik, itu khurafat. Sampai sekarang pun juga kan. Tapi asal usulnya itu khurafat, bukan berdusta, tak. Dia orang yang baik. Dia nama seorang yang baik, hanya kisahnya macam itu. Faham tu? Kalau sebut khurafat ingat
Beri nama khurafat ya, apa namanya, cerita tentang al-khurafat. Faham tu. Alhasil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada kita beberapa petua tentang alam al-jin, ya. Tadi diantaranya ketika buka baju, ketika masuk bilik air, kemudian ketika masuk masuk rumah, ya kan? Fil hadis Imam Nawawi menuliskan orang yang dia makan tak baca bismillah, syaitan akan mengatakan kita dapat makan malam. Yang masuk rumah tak baca doa, kata syaitan mengatakan kita dapat menginap, tidur di rumah orang yang masuk rumahnya tak baca doa. Faham tu? Allah berfirman wasyarikum fil amwali wal aulad. Nah, fil hadis ketika Nabi dihilangkan makanan, lalu kemudian Nabi belum mulai, seorang laki-laki datang ingin makan, kemudian Nabi angkat tangannya, laki-laki itu diketepikan. Tak lama perempuan datang, mau makan juga, Nabi belum mulai, maka diangkat tangan perempuan itu diketepikan oleh Nabi. Kata baginda Rasulullah, ini makanan ketika dihidangkan, syaitan hantarkan laki-laki tadi untuk memulai makan tanpa bismillah, sehingga kita makan tak ada barakah kepada makanan tadi, sebab diikuti oleh syaitan dengan dimulai makan itu tanpa mengucapkan bismillah. Ketika lelaki tadi aku angkat tangannya, tak percaya, dihantarkan perempuan untuk memulai makanan tanpa bismillah. Kata Nabi, demi jiwaku yang berada dalam genggamannya, aku dapat sentuh tangan syaitan ketika menggerakkan tangan laki-laki dan perempuan tadi untuk memulai makanan tanpa mengucapkan bismillah. Tangannya itu digerakkan oleh syaitan, sehingga ketika diangkat oleh Nabi, itu tangan syaitan menggenggam tangan laki-laki dan perempuan tadi untuk memulai makanan. Tangan laki-laki dan perempuan dengan tangan syaitan sekali diketepikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini Nabi memberikan beberapa petua dalam memakai pakaian, dalam makanan, dalam masuk rumah. Ada doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Jangan kita welcome syaitan pada makanan kita dan rumah kita. Dengan apa? Simpel saja, doa saja, zikir saja, adab yang diajar oleh Nabi SAW. Allah pukul 11. Saya ingin bertanya bagaimana keadaannya jika saya berhutang untuk saya melanjutkan pelajaran. Bagaimana hukumnya? Macam saya katakan tadi, berhutanglah dengan hutang yang sekadar keperluan. Kalau dalam hal ini belajar itu merupakan satu keperluan baginya, maka dia boleh untuk berhutang dengan azam untuk membayar. Adakah dikira membayar hutang jika seseorang itu membayar hutang tetapi dia tidak memberitahu kepada yang menerima duit itu? Duit yang dia bayar itu duit hutang. Adakah hutang ini dikira? Tidak. Piutang adalah satu akad. Ketika kita ambil, maknanya ada ijab qabul antara kita dengan orang yang memberi hutang. Bila mana kita ingin mengembalikan, maka dikembalikan hutang itu atas nama dasar hutang. Kalau orang berhutang satu dengan yang lain, A berhutang dengan B, bolehkah A memberi hadiah kepada B walaupun tidak belum membayar hutang? Silakan saja untuk berikan hadiah. Tapi kalau akan membayar hutang, tidaklah boleh untuk diserahkan tanpa diberitahukan kalau ini bayaran hutang. Karena si B tadi, mana dia boleh tahu pemberian itu bayar hutang atau tidak? Mungkin si B dalam keadaan lupa si A berhutang atau tidak.
Tapi dengan sirah itu seperti mana hutang piutang ada sirahnya untuk dilafazkan ataupun dicantum oleh dalam Al-Quran, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Kalau kamu berhutang dengan waktu dan jangka waktu tertentu, tulis. Itu bahagian daripada akad hutang piutang. Nah, bayar pun juga karena diberitahukan. Dalam jual beli yang dalam jual beli bila mana ada dua akad, saya membeli barang daripada Thaqif, kemudian barang itu milik saya jual barang itu kepada orang lain dengan harga yang saya suka, maka dalam hal ini jual beli ini dengan dua transaksi adalah perkara yang diperbolehkan. Sebab saya beli adalah akad saya dengan Thaqif, kemudian saya jual dengan orang lain dengan akad yang baru. Hanya akan menjadi permasalahan kalau orang lain akan membeli kepada saya, barang itu belum saya punya. Kemudian saya sudah membuat transaksi dulu dengan dia jual beli kepada barang yang belum saya punya dengan harga yang baru yang saya akan beli kepada Thaqif. Saya ada buat janji dulu, kamu beli kepada saya 100.000. Barang itu belum saya punya, tapi saya punya duit. Dia kata oke, maka saya beli kepada Thaqif 90.000. Dalam hal ini saya menjual barang kepada dia, barang yang belum saya ada. Sementara jual beli itu mesti barangnya sudah ada terlebih dahulu. Assalamualaikum. Ini banyak tentang hutang ini. Apakah dikira hutang yang tak selesai di alam barzakh, hutang yang bersangkut dengan dengan bank personal loan? Adakah dividen ESP halal sebagai contoh uang yang menolong saudara yang sakit? Adakah dikira hutang yang tak selesai dalam barzakh, di alam barzakh, hutang yang bersangkut dengan yang namanya hutang kepada siapa saja? Kalau akadnya kalau dia berhutang, maka dia akan menanggung hutang itu kecuali yang memberi hutang memaafkan. Kecuali yang berhutang memaafkan. Yang kedua tentang masalah orang yang berhutang. Orang yang berhutang bila mana meninggal dunia belum membayar hutang, bila mana azam atau dia memang tak bayar hutang tapi ajal lebih mendahului kepadanya dan tidak ada apa yang akan dibayarkan hutang kepada orang yang menghutangi, maka dalam hal ini bila mana boleh mendapatkan maaf daripada orang yang menghutangi, maka perkara tersebut adalah untuk tabri'atul zimmah, untuk melepaskan tanggung jawab orang yang meninggal tadi daripada hutangnya. Tapi kalaupun tidak, maka perkara ini akan dirujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan orang tadi bukan tak nak bayar hutang, tapi dia berhutang dan membayar pun juga hutang, hanya saja ajal lebih mendahului kepadanya sehingga dia belum sampai untuk menyempurnakan bayaran hutangnya lalu meninggal dunia, tapi azam membayar hutang tetap ada. Perkara tersebut terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud terpulang kepada Allah? Bila mana didapati kesungguhan orang tadi ingin membayar hutangnya kepada orang yang berhutang, maka Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan jumlah hutang kepada orang yang berhutang dengan ganjaran, dengan syarat dimaafkan orang yang berhutang tadi. Dengan itu hak otoritas Allah lah untuk berbuat keras mereka. Dalam hadis Nabi SAW disebutkan satu kisah nanti di hari kiamat akan didatangkan dua orang, yang satu dengan yang lain ada permasalahan. Kemudian
Allah Subhanahu wa taala memanggil kepada orang yang dizalimi tadi, atau yang ada hak yang tidak diberikan haknya. Katanya Allah berfirman kepadanya, ditunjukkan tentang beberapa ganjaran yang begitu besar. Allah mengatakan kepada dia, ganjaran itu akan didapat kepada orang yang memaafkan kepada orang lain. Maka orang itu mengatakan, aku maafkan orang itu karena untuk mendapatkan ganjaran tersebut. Siapa yang menjadi penengah dalam hal ini untuk menggantikan kerugian daripada orang yang berhutang tadi atau yang diambil haknya? Allah Subhanahu wa taala. Oleh hal dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berdoa di padang Arafah, meminta agar supaya Allah ampunkan dosa semua yang berada di padang Arafah, maka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dosa tabiat. Dosa tabiat. Apa dosa tabiat? Dosa orang kepada orang lain yang terkait dengan hak. Kata Allah, yang ini aku tak dapat ampunkan kecuali orang yang terlibat memaafkan. Maka Nabi masih berusaha untuk meminta agar supaya termasuk dosa tabiat juga tadi, bagi orang yang tidak mampu, engkau mampu untuk menggantikan kepada orang yang dirugikan haknya, digantikan yang lebih baik dengan syarat orang yang tidak mampu tadi dimaafkan. Akhirnya doa itu daripada Nabi kepada Allah diterima ketika Nabi berada di Musdalifah. Keluar daripada Musdalifah waktu subuh, Nabi nampak tersenyum. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, aku nampak kau tersenyum gembira. Katanya, Allah memberikan kepadaku pemberian begini dan begitu, dan aku melihat iblis kesal dengan meletakkan debu di atas kepalanya seperti ini, simbol kepada penyesalan iblis atas apa pemberian yang Allah berikan kepada aku dan umatku. Ya, ini termasuk dosa tabiat tadi, dosa yang terkait dengan orang lain, tapi dengan syarat orang yang berbuat tadi tak mampu nak kasih balik. Maka di sini Allah yang akan ambil alih untuk menggantikan kepada orang yang ambil haknya dengan ganti yang lebih besar lagi, bukan kepada orang yang mampu dia tak nak kasih. Dia akhirnya berterusan dengan perkara yang mungkar dan maksiat tadi. Adakah dividen MSP halal? Saya rasa ini untuk diserahkan kepada pihak yang berwajib untuk memberikan jawaban. Apakah hukumnya menjual air minuman yang halal, bukan haram, kepada klub malam yang diketahui tempat terjadinya maksiat? Menjual barangan yang halal di tempat yang berada maksiat di situ, bila mana menjadi kenikmatan bagi orang yang bermaksiat di situ dengan membeli barangan yang kita jual belikan, maka dalam hal ini dikhawatiri kita terlibat di dalam menjual belikan barangan yang membantu ataupun memberikan keselesaan kepada si pembeli. Jual belinya perkara yang jual beli kalau dipenuhi syaratnya maka sah, jual beli sah. Tetapi oleh karena penjualan ini kepada orang untuk membuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dikhawatiri adanya syubhah sumbangan kepada orang itu untuk berbuat maksiat kepada Allah, karena kita menjual di tempat yang kita tahu di situ berlaku maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahamtum, dielakkan juga afwan. Jam 11 sudah banyak lagi soalan. Marhaba. Insyaallah pada kelas akan datang kita akan coba untuk memberikan jawaban yang termampu. Bagaimanakah untuk membedakan jawaban istikharah dengan bisikan syaitan? Dikatakan kalau kehendak itu mendesak, biasanya daripada syaitan. Kalau mendesak kayak gitu. Sebab
Dorongan hawa nafsu kalau memaksa biasanya bisikan daripada syaitan, inna nafsa la'ammaratun bisu. Tapi kalau pilihan itu disebabkan oleh karena sebabnya benar, baik, maka di sini adalah hasil yang benar daripada istikharah. Kalau mendesak tanpa berpikir resiko, biasanya daripada hawa nafsu. Tapi kalau dia berpikir dan tahu sebabnya, logik, baik, sesuai dengan agama, biasanya itu adalah natijah yang benar daripada hasil istikharah. Allahumma hadina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر لنا وللحاضرين والحاضرات من الإنس والجن يا رب العالمين. نسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وجعلهم فيها سلام. وآخر دعواهم الحمدلillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mengingatkan esok hari Asyura 10 Muharram yang ada kemampuan untuk berpuasa, satu fadilah yang besar, dapat pengampunan dosa pada tahun yang lalu insyaallah. Wallahu a'lam. Jazakumullah khairan katsiran diucapkan kepada Nabi Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Hamid di atas perkongsian ilmu perbahasan kitab Mukhtasar Sahih Al-Bukhari. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua di atas majlis ilmu yang kita duduki bersama-sama pada malam ini. Dan namanya sama-sama kita doakan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada Habib kesihatan yang baik, umur, masa dan rezeki yang barakah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat beliau, menjadikan beliau sebagai wasilah ilmu bermanfaat buat kita semua, dipermudahkan urusan dakwah beliau, ditambahkan lagi ilmu beliau akan dapat membimbing kita pada masa-masa yang akan datang. Amin amin Allahumma amin. Dan sedikit maklumat untuk tuan-tuan dan puan sekalian, kuliah maghrib sebentar tadi yang dipimpin oleh Fadil Ustaz Al-Jafri Abu Bakar Mahmudi, bersama-sama beliau seperti biasa